Evlerde çalmıyormuş. Kız tarafı. Başla. Heyecan. Sana geldi. Çalmayacak, kesilecekmiş. Haydi eller ceplere. Kayısından tekrar hediye geldi arkadaşlar. Ama bu çocuk çok verdi. Erkekler, eller cephe. Hey, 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 hey. Hani daha önce çok güzel oynadı ama bir sefer hediye verdi. Gelinin teyzesine çok hediye geldi. Hocama teşekkür ediyoruz. Baş tacısın Salih abi. 咱这些钱就上。